Hebrew mite henga lekhathot bung 9. Lei le vana muntheng teni. Chang 1. Chule kitepna masa a jong chu Pathen lhacha le a pandan le muntheng hiche vannoi leiset a muntheng ana uma ahi. Chang 2. Ahoubuh semu chu adan masapen a chu meivah tunna dokhang vetsahna changlhah toh uma ahin, hichu muntheng atiu ahi. Chang 3. Chule pondal nina dan sunga chu houbuh muntheng chungnung atiu chu uma ahin. Chang 4. Hikoma chu gimnamtui halna sana maicham le kitepna thingkhong sana kilonkhum chu uma ahin. Kitepna thingkhong sunga chu manna uma, sana bel le Aaron tenggol pahmum chule kitepna songpheng ni chu uma ahi. Chang 5. Chule achung vuma chu hepi touna lekhoa cherub loupi tah ni uma ahin. Hitiho thu chu tun akip akoijin seijou pou hite. Chang 6. Chutichun thil hicheng chu akisemin thempuho Pathen houna lhacha le dingin houbuh masa sunga chun alut jingjiuvin ahi. Chang 2. Adan nina sungnunga vang chun thempu chungnung changseh bou kum khat sungin khatvei alut jin ahi. Ahivangin ama ding le miho ding hetlouva achonsetnau thensona ding thisan chu choilouvin alut jipoi. Chang 8. Houbuh masa chu aum lai chansea muntheng sunga lutna lam chu kilangdoh lou ahi, tin Lhagao Thengin aphonge. Chang 9. Chule hichu tulaiya dinga tekahna ahibouve. Hiche dungjuiya chu thiltoh kithensohna jong alhajiu ahin. Hitiho chun ase apha hetna lama ahouho chamkimsah theilou ahi. Chang 10. Nehdan, dondan, kisilgot chom chom toh tahsa polam thudan jeng ahin, semphat kah a dinga ana kingaito a ahibouve. 11. Christa vang chu khonunga hung um ding thilpha thempu chungnunga hung panga khutna sahlou hiche thilsem lah a hilou, alen chungnung jo le gamchenga chamkim jo houbuh a chu lut ahin. Chang 12. Kelcha le bongnou thisana hilouva, ama thisana munthenga khatvei seh lutna tonsot geiya lhatdohna kemlou anei ahitai. 13. Ijeh ham itile kelcha le bongchal thisan chule bongla vutvam kithekhumin bon akisuboh ho atahsa polam u athensah a ahile. 14. Christa tonsot kemlou lhagaova nolna beihela ama Pathen a kipedoh jenga thisan chun Pathen hing lhacha le a pang dinga thina natoh a kona ase apha nahetnau chu gamchenga asuhtheng cheh ding ahi. 15. Chule hiche jeh a ama chu kitepna thah palai hija, kitepna masa noiya suhkhel neiya themmo ho lhatdohna a athi tah jeh a chu akikou ho goulo ding thutep chu chang thei ding ahitauve. 16. Ajeh chu kitepna umna a chu kitepna sempa chu athi louna jeh umlou ahi. 17. Ajeh chu thi nung le bou thulhun chu hat jeh ahi. Athutep pa hinlai se vangin ahat jipoi. 18. Hiche jeh a chu kitepna masa jong chu thisan beiya kiphutdet lou ahi. 19. Mosen danthu dungjuiya thupeh miho jah a aseichai phatnin bongnou le kelcha thisan chu twi toh ponsan toh hyssop toh alan lekhabu le miho jouse chu athekhumin. 20. Hiche hi Pathen in nangho napeh u thupeh kitepna thisan chu ahi, ati. 21. Chucheng kalval jongin houbuh chule lhacha le ho manchah chengse jong chu chutima chun thisan chu athekhumin ahi. 22. Danthu dungjuiya chu ima jouse aboncha thisana suhtheng soh himaiya ahi. Chule thisan soh louva ngaidamna umlou ahi. Kilhaina gantha banga Christa akithan chonset suhbeiyin aumtai. 23. Hiche jeh chun Hichenga chu vana thil lima um chu hitia hi suhtheng ding dolmong ahi. Van thil tahtah ho vang chu chucheng sanga lunglhana phajo cheh a suhtheng ding dol thu ahi. 24. Atahbeh lima um khutna kisa munthenga Christa alut pon ahi. Ahin tun eiho jala Pathen anga ding dingin vana alut jotan ahi. 25. Thempu chungnungin kumtina ama thisan hilou achoiya munthenga alut ji banga chu ama thinsona ganlha dinga lutmat chet ahipoi. 26. Chuti chu ahile, vannoi kisem tila patna aman tamtah vei athohgim ding ahitai. Ahivangin tun aman amatah lunglhenin akitoh jengin, chonset suhbeina dingin tu khang nunung pen hin khatvei seh ahung kilah tan ahi. 27. Chule mihemte dinga khatvei thi a, chujoule thutanna hung um ding chu gotsah ahin. 28. Hiche banga chu Christa jong mi tamtah chonset pomang dinga kitoh ahitan, aniveina a chonsetna beihela ama ngah jing ho huhhing dinga hung kilang ding ahi. Pathen in thu ngailou jouse dingin phatthei boh peh tauhen.